Ripengrang, rimchaksoa pilakkon changsatai ia gitalgipa video-ona. Dakemina ia video-ko tariatade anga dake na·songna kan·dike uiatna gitasa namenga. Anga ia channel-o video-rangko upload ka·jawaha mo. Da·aloni dipet ia channel-o, Jakrik Official YouTube channel-o anga video-rangko upload ka·jawaha. Na·song nikna gita man·enga, 1,15,000 badena sienga subscriber-rang. Dakemina haida da·o angni video tarimitingo badeode badengnaba gnang, indiba da·o anga ia video tarina skang anga angni maiba YouTube subscribe-ko check ka·aha mo. Uno 1,15,000 baitaba donga. Indiba anga ia channel-o video-rangko upload ka·jawa. Maini gimin upload ka·jawaha, uakoba anga na·songna uiatgen. Da·o na·song knabo, dakemina badia channel-osa anga upload ka·gnokma, ma channel gital tariaha, na·song chanchie comment ka·e sing·naba gnang. Ua gimikkon anga talatgen. Anga ia channel-o skanggipa video-ko upload ka·jawaha, iako talatchengna. Maini gimin upload ka·jawaha, ia channel-de demonetize ong·jok mo, ripengrang mo, ia channel-de demonetize ong·jok. Demonetize ong·ani gimin anga inde upload ka·jawaha. Maina upload ka·gugen mo? Indin upload ka·grame galakta dakaignok mo, mamung revenue dongjawaha. Uni gimin anga ia channel-de upload ka·jawaha. Indiba, jean angni channel ge·sa dongachim, haida mitamrangde subscribe ka·man giminrang dongakon. Tech Jakrik inemina donga. Aro na·song angni video-rangko, dingtang dingtang video-rangko nisona skenchim ong·ode ripengrang. Je dake ia channel-ko na·song bang·a ka·saanirangko on·emina dal·ataha, ugita dake ua channel-koba na·song re·ange dakchakna gita man·gen. Angni gnigipa channel-ni link-ko anga description-o on·a. Re·ange ua channel-koba subscribe ka·e donna gita gualnabe, angni dingtang dingtang content-rangko nisona gita. Indiba anga chanchia ua channel-ode haida da·oni gita git ring·ana vlog video dakgiparangkode bang·e upload ka·nade chanchijaenga. Maina unode anga bang·bate skiani video-rangkosan upload ka·batenga, jekai mai dake nang·ni YouTube channel-ko tarina nanga, YouTube channel-ko maike dal·rotna nanga, uan dakgipa content-rangkosa ra·bana chanchiengachim, indiba mai dake ripengrang mo. Angba busy ong·a, na·song nikenga, anga gitrang record ka·na nanga, track tarina nanga, aro video-rangna bachiba bachiba ong·katenga, ua dake dakani a·sel uano regular ong·emna video-ko upload ka·na gita man·jaenga. Indiba jeba ong·bo ripengrang, man·a dapet anga uano regular ong·emna video-ko upload ka·na gita jotton ka·gen. Aro dingtang dingtang content-rangkoba haida da·o miting somoio niksona man·naba gnang. Dakemina na·song chanchinaba gnang, maina a·sel ia channel demonetize ong·aha inemina. Angnaba mamung uiata dongja, ge·sa mail soka, team YouTube-nin, YouTube-ni policies-ko maintain ka·ja inesan mo. Mamung community guideline strike dongja, copyright strike dongja, mamung dongjachim. Indiba anga man·a dapet tarina jotton ka·gen. Man·a ong·ode na·songna tariba mesokatgen, jedakode na·songba mikkangchi indakgipa problem-rangko man·genchim ong·ode, maike na·song naljokaniko man·gen. Uarangko na·song niemingna skie ra·na gita man·gen mo. Uni gimin anga da·o sandienga, dakemina team YouTube-naba contact ka·aha, mail-de ka·ataha, bisong mamungkoba response ka·kuja. Uako anga sengenga, bisong maiko response ka·a uako niemina anga channel-ko man·de tarigen, man·ja ong·ode man·ja maiken mo, galna nangaigenok ripengrang mo. Silver play button man·pilachim, na·song mijao nikengenok angni kuli mesokatakoba. Unima gnigipa channel-ni link-ko description-o on·a, re·ange subscribe ka·e donna gualnabe, nisoenggipa sakantiko mitelbea.